yián mone rakíba de, añí zodi cín mori zaigói, borabor no dóile kiyamotor maçor mazé tuáñra de asé de, añáre ekká de obizuk di faribá. Ze duniya de asé de Iranor fokké musolman ókkol, macállah, ejlas gorí baade midiyar estemal gorí zine giya gorór, ekzonor dó no táibo. Kotor ebbere beci age duñrer dóne, yar agottú nam dóri kalla hoóren. Añárattú siyasi mahar ókkolor uore hono attack goráiyo no forer, attack diyaiyo no forer. Toh ziyán Kurane hoiyé, Kuran motabek asé de hoói za forer. Iranoré de asé de sáñt dibo dibo óiye de. Dec sák gorí zoli zaile uddá de asé de siri no zaibo dibo óiye de. Tinnán sairgán dec. Racia, Cina, Uttor Koriya. Ítara de asé de hono dinolla no siribo. Ar tará ziyán niki ehón Israilor mukamuki óiye, céraf giyalla buli óiye de. Kiyólla? Folostinolla buli óiye de. Folostin, héçe Folostinolla buli ó, Folostinolla óiye buli hoiyóre tará cíkar gorí no faribó. Kiyólla hoóne? Asóle Folostinolla buli óiye de, ende ekkena bena dahái faribó de duniyair maincé. Hono Irane hono Folostinolla buli Israilor mukamuki óiye de no. Allaye Israilor dhemakoré de asé de, ki gorí diyé de? Gúrai di félai de. Kiyólla? Allar mumin ókkolóre Allaye de asé de ekka duniyair fiçattú homaibálla, duniyair de asé de mosibotottú basaibálla. Yián sorasori gollot óiye de Israilor. Montor duniyair maincé Amerika óite, Iruk óite, beggúne hoibó de, Folostinolla buli de asé de yián Irane goijjé de hoibó de. Yián ekkena noya hotá, noya enzam, yián de asé de kiyamotor maçor mazé, amalnamar mazé kafer ók, zalem ók, budin ók, musolman ók, ítara yián faibo. No de yián faibo, montor Irane de asé de, hono Folostinolla buli goijjé de no. Israile bul goronor zoriya Iranottú zuab diya foijjé de. Yar age hodún bul goijjé de no né? Iranore de asé de hoto de asé de biggan mari félaiye, baade muhandis mari félaiye, baade injiniyar mari félaiye, president mari félaiye. Yar baade yó Irane sobor goijjé. Ibá sobor gorí no fare de kiyólla hoóne, hín beggún Allar befar. Allaye dhemakor mazé haré hotókkonor mazé dilor mazé, dil hoó de yián zobordos. Ekkán de asé de maincóre dilor mazé Allaye endilla di fare de, kessú manúic fáñci hái zagói de deikkó né? Honó faida asé né? Híte Allaye duniyar mazé ítar háiyal di fetháiye, hítar monnánore híte buzái no fari, baade zaiyóre nize fáñci háiyore beci gótona ókkol añár sukur bóli dekí. Te hár ekkán elac asé né? Biyaramor elac asé né? Hás gorí ziyán niki ekkán mon, iman, Allaye holub hoiyé, holub. Diliri. Dilor de asé de, imanor de asé de, elac nái. Iman hóraf óile honókkeda siris saliyaré duniyai mazé thík gorá no za. Céraf Allar ordarore manar mazé dilore de asé de, holubore de asé de, sirissa gorá za de. Imanore forikká goitto mone hoó, forikká goródde óile, imanore biccác zomaito mone hoódde óile Allar uore biccác raká foribó. Allare biccác gorá foribó. Yar duniyair mazé 71 biyaramor elac asé, no dekór? Holobor elac nái de, ezzonore ezzone hondilla marer. Dojjaille edde kún no goribo endilla gori. Israel Boniyamin Netanyahud ze kotol amin gorer, naki añáttu cóndo lagedde híte dojjal hone hoibo Allah zane. Moto dojjailla de tar dóilla lager. Allah zane. Yá de asé de, Iranor loi aró uçé de asé de, Iranottú fiça hár, óre Pakistanore hámela goríbolla buli forikolpona gorér. Pakistanore hámela gorí óre Turkiyare hámela goríbolla buli forikolpona. Ó de musolmane fiça háibo yó. Tará honódin tuáñra saibá né, honódin ettefak ói óre de asé de, ar tará nizoré nize rokká gorí no faribó de, hénekka cómoi aiyér. Kiyá? Biccác uçí giyói taráttu. Añárattú riya musolmanottú biccác uçí giyói. Musolmanottú duniyar uore biccác aigiyói goi, imanor uore biccác nái. Te hétolla aññí ziyán garí zuraiyí yían hár ottór mazé añár átor mazé raitó sai. Aññí garí yían de asé de ar zonor besa kina, ar zonor átot zaibálla dito no sai. Garí yían añár uwa foribó. Allaye zeén goríbo gorók goi. Te añára musolmanottú zettór mazé ottó híba aigiyói goi. Te añárattú ehón imanor uore mehénnot nái. Hétolla aññí hoóidde, onora zodi se iman basaiyóre, iman loiyóre moitto mone hoódde óile, añárar jamat zibá Abu Ammar Jununi asé, tarár fúañti de asé de, gollot sádek no fán gorí óre cámel táko. Abar héçe zodi gollot sádek hoódde óile nizor zimmadari loi muúntu ainno de óile, Allar muúntu zedún manúic Arkanor mazé oboido bábe zulum háiyore, nirzaton háiyore, Moge adde Ruáingga mili mari féler, hínor mazé añárattú yó sáza buk gorá foribó. Zodi se nizor zimmadari loi, nizor bektigoto befar loiyóre jamat íbare estemal goijjé de óile. Te Allah beggúnore hefazot gorouk, akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.